Sure bafethu, yabona bafethu akusiwo wonke umjolo utawugcinela emshadweni. Leminye imijolo nje ukuthi kusite ukuthi ukhone ukudiscover tindzawo, discover wena boma-restaurant, ma-clubs, emahhotela. Hhayi ukuthi wonke umjolo usuke uwe ukuthi mhlambe ukhone ukugcina ukuthi nifike emshadweni. Labanye-ke ubadiscavisa ukuthi labanye bamfana bayi-trash, ngathi kanjani kanjani. Okay, noma ngabe sokudiscavile lo. Ungabese phela umkhuluma kabi lo munye umfana. Ungayibadmouth i-ex yakho nje. Khula ube matured. Yabo nje mina nje ex yami akwendeki ngikhulume kabi. Okay fine, yona inesibhobho ngathi volume amplifier, but akwendeki ke ngihambe bese ngihamba ngikhuluma ngaloko bamfu nje abakwadi nje ukuthi ex yami yabo, because angiyendi lemvo le. Abanye ke bese baba nale habit yokuthi bayithuke kanjani kanjani. Mina angikwendi lemvo le, akwendeki ngiyithukele njalo yami. Akwendeki.